Selisih dari yang kedua lagi, kok. Ikok, eh. Ikok, eh. 12. Bangsa nak ganti tadi menang. Oleh ganti, weh, tadi. Paling 14. Ya. Aduh, bekas. Anjay. Jadi kalau bola nyangkut dekat. Nah, itu, eh. Ada rapping, rapping. Nah, eh, dak usah, dak pacak lah. Rapping. Dak pacak. Rusak. Apa, lakban? Jadi lakban? Iya. Ah, itu yang baik. Ini yang baik. Dak pakai, eh, kalau Ada, ada aku. Dak pacak, dak pakai. Rusak. Kamu dak pakai apa? Lengket. Ada lah, apa aluminium? Ada, dapat pancing. Masih, masih ini. Nomor lengket lagi, ya. Isan, Isan, bukan pisang. Mana makan di situ? Lain dulu kan, baru kan itu. Masih anget. Kalu hilang Ilio. Oi. Bukan hilang Ilio. Ilio tadi dak bawa ni. Ilio lewat situ nak wasit tadi. Tidak lah. Pas kita pindah lapangan seperti tadi. Iyo. Pas kita ganti poin tadi, nah, set kedua. Nyingok tadi tu. Siapa dak, yo? Siapa dak? Kasih lah. Aku dia. Nah, ini dia Ambo, dicari Ambo tadi. Nah, ini Ambo. Ambo Dale. Muncul dia langsung. Ambo Dale. Bukan dari tadi, OTW. Dari tadi kau bawa kopi tadi. Sejam dah saya. Dari tadi dia OTW. Sejam. Dari sejam. Sumsam. Naik kapal apa naik apa? Sempat balik ini dulu, gua undang dulu. Musim, eh? Udang. Kerupuk udang, eh? Udang lagi. Banyak tak jumpa? Lagi banyak udang, Cak. Iya, banyak. Eh, betul, eh? Udang. Iya, lagi banyak. Udang sungai. Iya. Udang kampung. Mahal. Kampung ni banyak ni. Kampung ni sedih. Bukan udang. Hah? Udang mancing, udang banyak. Ya, udang Lampung itu. Biasanya Lampung memang baru udang deh. Kalau kau tak tahu itu, memang iwak tawes. Memang iwak betino. Iya, tawes. Betino panjang. Oh iya, panjang. Masuk pala. Terkendali dia nampak. Ayo, lepas tu. Lagi lemak main, ya? Iya, saya. Bagus, asal dia, biar sedikit masuk dia. Kalau dia dak ada, yang Ada pakai tu, dia sayang ya. Aku matur itu kan, kawan lagi sih, ya. Kamu kabur. Dua kali lagi, lesu. Lagi. Lewat-lewat itu kakinyo. Ya, Mbak Meli, jangan tambah. Oh, jangan. Oh, eh. Oh, eh, oh, eh. Jangan, oh, jangan, banyak. Iyo, rokian yo. Iyo, neng kelakuan ya. Wah, kita ulang lagi. Pas, pas, pas. Eh, Ji, jangan ini, Ji. Menang, eh? Menang, Ji. Yo, yo. Menang, mesti dia, dia. Kamu dak tahu, aku budak biko yang nak jauh-jauh main, dia kena kan. Jadi, kali sini, sini, ya. Sini, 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 sini. Kali ini, ya. Aku lagi tahu, ya, kan? Dia masih dia dapat. Ya, kali ini. Dia salah enak, itu perasaan. Masih dia dapat. Memang nak balas dendam nian ni, jadi. Mahal. Cak 21 kali main cak itu. Hapus be video ini. Iya. Gol lagi tadi gitu. Sama dia. Backhand yang kita bikin. Dah sengaja. Bisa kan? Aman, bukan sengaja, bukan tak sengaja itu. Ada lagi lemak lain. Kadang dia lemak. Oh, ini tapi yang kamu. Oh, ini. Apa ni yang terakhir? Oh iya. 100 lebih. Iya, kalau pakai bekas. Sewa. Itu nih yang kayak gitu. Dapat situ. Dapat dia situ. 4.000. Seribuan lah, dapat empat. Seribuan. Masih hidup sih. Kan dia tak datang, kita cobain. Nah, jangan tidur, Nek. Tidur ni, ya. Iya. Bisa. Ya. Kue iPad. Salam bersama kolaborasi. Jadi aku kan di Rabu Kamis kalau sehat. Nasi sama jus. Nasi. Gula sehat. Barat tu, paling apa? Bukan cuma promosi. Kamu nyisuk di pempek ya? Bukan. Makanya orang yang mana? Kau di mana? Kau di mana? Hah? Apa dia? Bukit Lambo. Di mana Bukit Lambo? Terganggu. Terganggu dia. Bunyi, bunyi. Apa tadi yang tembak? Balik Roman balik. Galak tempat dia ada di sini. Kakak kelas gitu. Bodoh-bodoh lah ya. Kalau apa? Habis, habis. Habis.